Ja, dank u Vader, dank u voor deze morgen. Dank u dat wij samen kunnen komen om u te loven en te prijzen. Dank u voor uw aanwezigheid in ons midden. En wij willen alles in uw handen leggen. Dank u dat u ons ook tegemoet komt, waar we ook zijn en waarmee we ook worstelen. En dank u dat uw wil ook mag gebeuren in ieder van ons leven. In Jezus' naam. Halleluja. Amen. Halleluja. Zijn we klaar om samen God te loven en te prijzen? You are here, you are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you, I worship you. Yes, you are here, healing every heart. I worship you, I worship you. You are here, turning lives around. I worship you, I worship you. You are here, mending every heart. I worship you, I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are, and that is who you are, and that is who you are.
is who you are. That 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 is who you are. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. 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 And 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 that is who you are. Oh, you are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. That is who you are. Oh, yes, Lord. Yes, we worship you, Lord. Yes, we worship you, Lord. Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory and creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus.
want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. And what could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Oh, yes, Lord, we worship you. We adore you, Lord. Jesus. Jesus, and death could not hold you, the veil tore before you, silence the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. And yours is the kingdom, yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You've no rival, you have no rival. Yes, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory, yours is the name above all. You have no rival, you have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus.
What a powerful name it is, the name of Jesus. Oh, your name is powerful, Lord. Hallelujah. Jesus, we worship you, Lord. We adore you, Lord. Jesus. Tuhan hadir di bait kudusnya, saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dekat dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadirannya. Hadiranmu memenuhiku, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersungkur menyembahmu, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu. Tuhan hadir di bait kudusnya, saat umat mencari wajahnya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadirannya. Tuhan mau dengar dengan umatnya yang datang dengan segenap hatinya, berseru, berdoa, bersujud menyembah, dan menikmati kehadirannya. Hadiranmu memenuhiku, hadirat kudusmu penuhi baitmu, dan ku tersungkur menyembahmu, yang ku nampak hanya kemuliaan. Hadiranmu, hadiranmu memenuhiku, hadirat
penuhi baitmu, dan ku tersungkur menyembahmu. Yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu, yang ku nampak hanya kemuliaan, yang ku nampak hanya kemuliaan-Mu, hanya kemuliaan-Mu. Halleluja, dank u voor uw glorie, Heer. Ja, we geven alles in uw handen. Halleluja, hier zijn wij, Heer. Hier zijn wij, Heer. Ontmoet mij, ik wacht hier nu. Vader, hoor mijn grote roep. Vul mijn leven met uw glorie. Ik wil horen wat u zegt. Eeuwige liefde. Kom en blijf bij mij. O Heer, ik wil meer van u, meer. Ik wil veel meer. O Heer, ik wil meer van u, meer. Ik wil veel meer. Mij over aan uw geest, Heer. Breng mij dichter aan uw hart. Ik ben dorstig naar uw glorie. Ik wil zijn daar waar u bent. Eeuwige liefde. Kom en blijf bij mij, o Heer, o Heer. Ik wil meer van u, meer. Ik wil veel meer. Zing, o Heer, o Heer. Ik wil meer van u, meer. Ik wil veel meer. Ik zoek u meer dan wat dan ook. Ik zoek u meer. Ik wil u, ik wil u, ik wil u, ik wil u meer dan wat dan ook. Ik wil u meer, meer en meer.
wil zijn daar waar u bent, eeuwige liefde. Kom en blijf bij mij, o Heer, ik wil meer van u. Heer, ik wil veel meer, o Heer, ja, o Heer, ik wil meer van u. Heer, ik wil veel meer, o Heer, o Heer, ik wil meer van u. Ik wil veel meer, o Heer, ik wil meer van u. Ik wil veel meer. Ik zoek u, ik zoek u, ik zoek u meer dan wat dan ook. Ik zoek u, ik zoek u meer. Ik wil u, ik wil u, ik wil u meer dan wat dan ook. Ik wil u, ik wil u meer. Ik zoek u, ik zoek u, ik zoek u meer dan wat dan ook. Ik zoek u, ik zoek u meer. Ik wil u, ik wil u, ik wil u, ik wil u meer dan wat dan ook. Ik wil u meer, ja meer en meer, ja meer en meer. Ga uw gang in mij, meer en meer, meer en meer. O Heer, ik wil meer van u. Ik wil veel meer, o Heer, ik wil meer van u. Heer, ik wil veel meer, o Heer, ik wil meer van u. Meer, meer en meer. Oh, dank u Jezus, dank u Jezus, we prijzen u, we danken u. Ya Tuhan, Ja, Heer. betul Tuhan, kami ingin Engkau Tuhan lebih lagi. Ja, we verlangen inderdaad meer naar u, Heer. Nog meer naar u. Dan betul kami ingin mendengar-Mu lebih lagi Bapa. En het is waar dat we u meer willen horen, Heer. Lebih dalam lagi tumbuh bersama Engkau Tuhan. Dat we steeds meer en meer mogen groeien samen met u.
Dan kami buka hati kami Tuhan. En we openen ons hart, Heere. Mata hati kami, telinga kami Bapa. De ogen van ons hart en onze oren. Dan Tuhan berbicaralah atas kami Tuhan. En Vader, spreek over ons. Roh Kudus bekerja di dalam setiap hati kami Bapa. Heilige Geest, werk in ieder hart van ons. Dan kami menyerahkan waktu ini hanya ke dalam tangan-Mu Tuhan. En we leggen alles in uw handen. Kami siap untuk mendengarkan firman-Mu Bapa. En we zijn klaar om uw woord te horen. Berbicaralah. Spreek. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. In de naam van Jezus bidden we en prijzen we u. Amin. Amen. Amin. Ya. Ya, puji Tuhan, kita ketemu lagi walaupun hari ini online. Ja, prijs de Heer dat we elkaar weer ontmoeten, alhoewel het online is. Tapi mudah-mudahan minggu depan dan minggu pasca nanti kita bisa offline ya Bapak. Maar hopelijk kunnen wij volgende week en ook met Pasen offline ontmoeten. Ya, dan saya akan mulai memberikan sedikit pesan. En ik zal beginnen met een kleine boodschap te geven. Ya, dalam hidup pasti akan selalu ada masa-masa. In ons leven zullen er zeker dingen zijn. Ya, di mana kita hadapi masalah, Dat we problemen ervaren. masalah dengan kesulitan, En moeilijkheden. fokus dulu sayang. Ada hal-hal yang mungkin membuat kita sedih, Er zijn dingen die ons verdrietig maken, yang mungkin mengecewakan, die ons misschien kwetsen. dan mungkin merasa stres atau tertekan. En misschien ervaren we stress. Ya, apalagi di masa yang setelah pandemi sudah terjadi ini. Zeker in deze pandemie die aan het gebeuren is. Begitu banyak hal yang berubah, yang keluar mungkin dari rencana-rencana kita sebelumnya. Er zijn veel dingen veranderd en die buiten onze eerste doelen zijn. Dan setiap hati manusia tidak bisa diketahui dalamnya ya. En eigenlijk het menselijk hart, dat kunnen we niet helemaal kennen. Ya, tapi kita percaya bahwa Tuhan tahu itu semua. Maar we geloven dat God dit allemaal weet. Dan saya mulai dengan ayat ini dari Roma 8 ayat 28. En ik wil beginnen met dit vers van Romeinen 8 vers 28. Yaitu kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Dus in vers 28 staat er, en wij weten dat voor hen die God liefhebben, alle dingen meewerken ten goede, voor hen namelijk die overeenkomstig zijn voornemen geroepen zijn. Dikatakan bahwa Tuhan turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan. Hier staat er dat God alle dingen doet meewerken ten goede. Bahkan kita tahu bahwa banyak cerita-cerita di dalam Alkitab yang diawali dengan hal-hal yang kurang menyenangkan. We kennen eigenlijk veel voorbeelden uit de Bijbel van verhalen die beginnen en eigenlijk niet zo goed beginnen. Seperti Yusuf yang dibuang ke sumur. Zoals Jozef die in de waterput werd gegooid. Atau Abraham dan Sarah yang harus menunggu sekian lama sampai tua dia baru punya anak. Of Abraham en Sarah die zo lang moesten wachten om een kind te krijgen tot ze oud waren. Bahkan tokoh utamanya itu Tuhan Yesus sendiri. Het grootste voorbeeld is Jezus Christus zelf. Yang harus mati dan disalibkan. Die stierf aan het kruis. Namun kita tahu bahwa itu betul untuk kebaikan bahkan seluruh isi dunia. En we weten dat dat eigenlijk ten goede is voor de hele wereld. Ya. Dan mungkin saat ini kita belum mengerti. En misschien op dit moment verstaan we het nog niet. Tapi Tuhan ingatkan. Maar God die herinnert ons. Kesulitan, hambatan, masalah. Moeilijkheden, obstakels of problemen. Atau mungkin keinginan yang belum terjadi. Of misschien een verlangen die nog niet vervuld is. Atau bahkan kegagalan yang mungkin kita hadapi.
of mislukkingen die we ervaren. Tuhan ingatkan dan Tuhan titipkan ini di hati saya, God herinnert mij eraan en legt het ook in mijn hart. yaitu dengan perumpamaan pohon. Je kan het vergelijken als een boom. Makanya saya beri judul khotbah hari ini yaitu berakar, bertumbuh, dan berbuah. En ik neem deze prediking dan ook wees geworteld, groei en wees vruchtbaar. Ada 3 poin yang akan saya bagikan. Er zijn 3 punten die ik wil delen. Yang Alkitab ajarkan kita bagaimana kita meresponi apa yang kita hadapi. Hoe de Bijbel ons leert hoe we moeten reageren op wat we ervaren. Baik itu masalah, baik itu kesulitan, kegagalan, atau keinginan yang belum tercapai. Of dit nu problemen zijn, obstakels of verlangens die we willen. Dan itu semua tentang perumpamaan dari pohon ya. En dat kunnen we allemaal vergelijken met een boom. Dan poin yang pertama, Tuhan mengingatkan bahwa masalah ada, kesulitan ada, dan mungkin sesuatu hal itu tidak terjadi seperti yang kita inginkan, yaitu yang pertama itu supaya kita berakar kokoh di dalam Kristus dan terus mengandalkan Dia. En het eerste punt is dat we moeilijkheden, obstakels ervaren of verlangens hebben die nog niet vervuld zijn, zodat wij eigenlijk zeer goed geworteld zijn in Christus en afhankelijk zijn van Hem. Ya, kalau kita lihat ya, dikatakan bahwa akar, roots atau akar, dan fungsinya itu. Als we kijken naar de wortels, wat de functie daarvan is. Ya, ini saya ambil dari satu artikel bahwa akar itu memiliki fungsi pada tumbuhan, yaitu fungsi utama sebagai penopang dasar tanaman. Ik heb het uit een artikel gehaald. De eerste functie van wortels is om steun te geven aan de boom. Dan akar yang tumbuh dan berkembang di dalam tanah membantu tanaman untuk tumbuh dan berdiri tegak. En wortels die diep zijn geworteld, die laten toe dat de boom ook recht stevig kan staan. Dan dikatakan juga bahwa akar itu juga yang menahan ketika ada angin atau apapun yang menggoncang tanaman itu. En het houdt ook de boom stevig vast als er heel veel wind is. Dan yang kedua itu, fungsi akar itu sendiri itu menyerap air, menyerap mineral dan nutrisi dari tanah untuk disalurkan ke bagian-bagian tumbuhan lainnya. En de tweede functie is om voedingsstoffen en mineralen op te zuigen, om ook te verdelen, zodat het goed kan groeien. Dan yang terakhir bahkan dia ada menyimpan cadangan makanan, reserve. En ten laatste is het ook een reservoir van voedingsstoffen. Dan kalau kita lihat di dalam bahasa Inggris itu roots itu dia sebagai anchor. En als we kijken in het Engels, de wortels zijn als een anker. Sebagai jangkar, sebagai penopang yang menahan, penopang dasar. Als een basissteun. Dan ini yang Tuhan mau, bahwa kita menjadikan Tuhan sebagai satu-satunya jangkar kehidupan kita. En dit is wat God ook wil, dat we Hem als een anker beschouwen in ons leven. Dia mau kita berakar begitu dalam dan mengandalkan Dia. Hij wil dat we zo diep geworteld zijn aan Hem en echt afhankelijk zijn van Hem. Kita akui kedaulatannya Tuhan. Dat we zijn soevereiniteit erkennen. Dan katakan bahwa ya Tuhan, Engkau yang berdaulat dan aku ini manusia yang terbatas. En dat we erkennen, ja God, u bent soeverein en ik ben niet perfect. Dan percaya bahwa kita punya Tuhan yang luar biasa untuk menggantungkan hidup kita. Maar dat we wel beseffen dat we een geweldige God hebben die ons kan helpen. Dan akar itu yang terus tumbuh menjalar ke dalam tanah. En wortels die steeds verder groeien in de grond. Dia akan membuat tanaman itu kokoh berdiri. Die zorgen ervoor dat de boom eigenlijk goed stevig recht staat. Sekalipun ada angin badai yang sangat kencang, dengan akar yang kuat tanaman itu akan bertahan. Dus zelfs als er een stevige wind komt opzetten, zal die boom blijven staan. Dan Tuhan mau kita gitu, berakar di dalam Tuhan. Dus God wil dat we echt diep geworteld zijn in Hem. Dengan kita membangun hubungan dengan Dia. Minta sama Tuhan,
Oke, aku mau lebih dalam, lebih dalam, lebih dalam lagi Tuhan bersama Engkau. Dat we een echte relatie met hem opbouwen. En ook God verlangt ernaar dat we steeds dieper met Terus hem verder gaan. kita terus membaca dan merenungkan firman Tuhan dan melakukan firman Tuhan, hidup bersama Dia. Dat we steeds zijn woord lezen en over nadenken en het ook uitleven. Bangun altar penyembahan dan tancapkan akar yang kokoh di dalam Dia. Dat we een altaar van aanbidding ook in ons leven opzetten en ook steeds meer in hem afhankelijk zijn. Dikatakan dalam 1 Yeremia 17 ayat 7-8. Er staat dus in Jeremia 17 vers 7 tot 8. Bahwa diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air, yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air, dan yang tidak mengalami datangnya panas terik, yang daunnya tetap hijau, yang tidak khawatir dalam tahun kering, dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. Dus daar staat er, gezegend is de man die op de Heere vertrouwt, wiens vertrouwen de Heere is. Hij zal zijn als een boom die bij water geplant is en die zijn wortels laat uitlopen bij een waterloop. Hij merkt het niet als er hitte komt. Zijn blad blijft groen. Een jaar van droogte deert hem niet en hij houdt niet op vrucht te dragen. Nah, ini kalau di terjemahan bahasa Indonesia dikatakan bahwa tidak mengalami datangnya panas terik ya, terjemahannya. In het Indonesisch staat er dat hij niet merkt dat er hitte komt. Tapi kalau dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Belanda saya sudah bandingkan, itu dikatakan bahwa dia bilang will not fear when heat comes. Maar in het Engels staat er, hij zal niet vrezen als er hitte komt. Jadi di situ bahwa dikatakan bahwa Tuhan tidak bilang bahwa tidak akan terkena panas atau tidak mengalami kekeringan. Dus we kunnen daaruit afleiden dat God niet zegt dat er geen hitte of warmte zal komen. Tapi dikatakan bahwa tidak takut akan datangnya panas dan tidak khawatir ketika kekeringan itu datang. Maar er staat dat we niet hoeven te vrezen als er hitte of problemen komen. Dan janjinya ketika kita mengandalkan Tuhan, akarnya merambat kokoh, tanamannya berdiri kokoh. En als we dus afhankelijk zijn van hem, zullen we stevig blijven staan, zal de boom stevig blijven staan. Daunnya tetap hijau. De bladeren zullen groen blijven. Bahkan saat kekeringan pun pohon itu tetap menghasilkan buah. En zelfs als er droogte is, zal er nog altijd vrucht zijn. Dan inilah yang mau Tuhan katakan bahwa respon kita dalam menghadapi masalah yang akan menentukan hasilnya. En hieruit leren we dat de manier waarop we antwoorden in moeilijke tijden. Jadi saat ada kesulitan, ada apapun yang kita hadapi, justru Dus als er moeilijkheden zijn die we ervaren, justru biarlah itu membuat kita semakin berakar dan bergantung kepada Tuhan. laat dat juist een uitnodiging zijn om dieper geworteld te zijn in God. Dan ingat bahwa dalam kelemahanku lah kuasamu jadi sempurna Tuhan. En onthoud dat in onze zwakte God sterk is. Dan saya membaca satu artikel tentang pohon kurma ya. En ik lees een artikel over een palmboom. Ini saya bacakan ya, bahwa kekuatan pohon kurma itu ada di akar-akarnya. De kracht van de palmboom is in de wortels. Petani di Timur Tengah menanam biji korma ke dalam lubang pasir lalu ditutup dengan batu. Dus je gaat Petani farmer ya. De boer gaat dus de zaadjes in de grond steken en gaat het bedekken met een steen. Justru ditutup dengan batu, ditekan. Gaat zelfs de steen goed aanduwen ertegen. Dan ternyata dikatakan bahwa batu tersebut justru memaksa pohon korma untuk berjuang, untuk bertumbuh ke atas sebenarnya. En de steen zorgt er eigenlijk voor dat de palmboom naar boven gaat groeien. Nah, justru karena dia ditutup dengan batu, ada berat, ada tekanan, justru dia jadi bertumbuh dulu, berakarnya ke dalam secara maksimal. Dus omdat het van boven afgedekt is, zal het eerst goede wortels naar beneden doen groeien.
Nah, jadi akarnya semakin menjalar kuat, En dus de wortels die worden steeds sterker en sterker. dan itu yang menyebabkan pertumbuhan ke atas sehingga mendorong batu itu. En dat laat toe om die steen ook naar boven te duwen, dat het ook naar boven kan groeien. Jadi ditekan dari atas supaya bisa mengakar kuat ke bawah dan bertumbuh. Dus de steen die van boven duwt, laat toe dat de wortels eerst naar beneden groeien, zodanig dat het achteraf naar boven kan groeien. Ya, makanya dalam Mazmur pun dikatakan orang benar akan bertunas seperti pohon korma. Daarom staat er in Psalm 92 vers 13, de rechtvaardige zal groeien als een palmboom. Ya, dan akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Hij zal opgroeien als een ceder op de Libanon. Jadi biarlah semakin kita ditekan atau semakin kita menghadapi apapun, biarlah itu membuat kita semakin berakar kokoh di dalam Tuhan. Dus hoe meer we neergedrukt worden of moeilijkheden ervaren, dat zal ons toelaten om wortels naar beneden te laten groeien. Dan itu yang akan menyebabkan kita bertumbuh dan kapasitas kita diperbesar. Dus we kunnen zeggen dat we zullen groeien en onze capaciteit zal vergroot worden. Dan itu poin yang kedua. Dat is mijn tweede punt. Ya, bahwa saat kita menghadapi apapun dalam kehidupan kita itu yaitu supaya kita bertumbuh dan kapasitas kita diperbesar. Dus wat we ook meemaken in ons leven zal ons toelaten om te groeien en om onze capaciteit te doen vergroten. Ya, Tuhan mau kita bertumbuh lewat apapun. Dus God wil dat we groeien door alles heen. Bahkan kapasitas kita diperbesar dari yang kita tadinya tidak bisa, bahkan kita bisa melakukan sesuatu hal yang baru. En onze capaciteit wordt vergroot, dus wat we eerst niet konden, zullen we nu wel kunnen. Ya, contohnya ketika saya ngurusin Benaya, Als voorbeeld, op het moment dat ik voor Benaya moet zorgen. walaupun Benaya sekarang lagi nangis di kamar sebelah. En op dit moment is Benaya een beetje aan het huilen in onze kamer hiernaast. Ya, tapi itu yang kami lakukan. Kita melatih dia. Maar dit is wat we doen, we trainen hem. Ya, supaya ya dia bisa tidur sendiri, tidak perlu dimanja-manja. Zodanig dat hij zelf kan slapen en niet moet verwend worden. Bahkan saat bayi itu dikatakan kita sering buat dia tidur tengkurap. Onzengbuk ya. Dus we laten hem soms liggen op zijn buik. Itu bikin dia nggak nyaman sebenarnya. En dat is eigenlijk niet zo echt comfortabel voor hem. Tapi dikatakan risetnya bahwa itu bagus untuk tumbuh kembang dia, untuk otot-otot dia. Maar dat is eigenlijk wel goed om zijn spieren te doen ontwikkelen. Yang bahkan nantinya membantu dia untuk merangkak dan mulai berjalan, bahkan berlari. En dan kan hij leren om te kruipen en straks lopen en rennen. Ya, mungkin itu yang mungkin ngerasa nggak nyaman, yang kita rasakan nggak nyaman. Dus we voelen het misschien aan als niet veilig. Tapi itu yang mau Tuhan lakukan adalah biar kita bertumbuh dan kita bisa melakukan hal-hal yang baru yang belum bisa kita lakukan sebelumnya. Maar God laat het toe zodanig dat we ook kunnen groeien en dat we dingen kunnen doen die we eerder niet konden. Dan yang saya sadari juga ketika saya pindah ke sini ya. En wat ik ook besef sinds ik naar hier ben verhuisd. Saya merasa banyak kesulitan, gak bisa bahasanya. Ik ervaar moeilijkheden zoals de taal niet echt kunnen. Bahkan sempat stres karena yang tadinya biasa kerja, biasa punya penghasilan, sekarang tidak ada penghasilan. En er was ook stress omdat ik vroeger altijd werkte en nu werk ik niet en heb ik geen inkomsten. Tapi Tuhan justru menyadarkan bahwa Tuhan sedang memperluas kapasitas saya. Maar God doet mij herinneren dat God mijn capaciteit aan het vergroten is. Saya bisa berbicara bahasa baru walaupun belum sepenuhnya bisa. Ik kan een nieuwe taal spreken, zelfs al is het nog niet perfect. Tuhan mengajari hal-hal yang mengurusi rumah tangga, mengurusi Benaya yang sebelumnya saya belum pernah lakukan. God leert me om ook een huisvrouw te zijn, de taken te doen thuis en ook voor Benaya te zorgen, wat ik vroeger allemaal niet deed. Bahkan baiknya Tuhan membawa saya ke dimensi yang lebih dalam lagi untuk mengenal dia. En God heeft me naar een dimensie gebracht dat ik hem dieper leer kennen dan voorheen. Lebih peka dengar suaranya. En meer gevoelig zijn om zijn stem te horen.
Dan dikatakan tadi juga ya dalam Mazmur 92 tadi dikatakan bahwa dia akan bertunas seperti pohon korma dan akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. En zoals in het vers daarnet staat er, dat het zal groeien als een palmboom, zoals een ceder op de Libanon. Ya, dan ini gambar pohon aras. En dit is dus een tekening van een ceder. Ya, ini juga saya ambil dari satu artikel bahwa katanya pohon aras itu adalah pohon yang sangat tinggi dan sangat besar. En uit een artikel heb ik ook geleerd dat dit een hele hoge en grote boom is. Tingginya bisa sampai 24 meter, De grootte kan zelfs 24 meter zijn. dahannya bahkan bisa panjang-panjang sampai 34 meter. En de wijdte kan zelfs 34 meter groot zijn. Ya, untuk kelilingnya itu 9 sampai 12 meter. En om er rond te gaan kan het zelfs 9 tot 12 meter zijn. Jadi pohonnya begitu rindang, begitu besar. Dus het is een zeer grote, wijde boom. Dan umur pohon aras juga umurnya bisa ratusan tahun, tapi pohon itu terus bertumbuh. En de leeftijd kan ook honderden jaren zijn en die boom blijft maar groeien. Dan kayunya dikatakan bahwa begitu kuat, bahkan di dalam Alkitab, di dalam 2 Samuel, di 2 Samuel 7 itu nanti bisa dibaca bahwa kayunya itu dipakai untuk membangun rumah Daud dan Salomo. En de kwaliteit van het hout is zo hard, dat in de Bijbel wordt het zelfs gebruikt om het huis en de tempel van David te bouwen. Di Yeskiel dipakai untuk membuat kapal. En in Ezekiel of in Hiskia, in Ezekiel wordt het gebruikt om ook boten te maken. Ya, dan kayunya itu berarti begitu kuat. En dat hout is zo sterk. Bahkan dikatakan bahwa getah dan buahnya itu wangi dan sehingga memberikan kesegaran di area pegunungan Libanon itu. En de geur van die boom was zo sterk dat het een aroma afgaf in heel Libanon. Dan ini janji Tuhan, ketika kita berakar kokoh di dalam Dia, en dit is wat God zegt, op het moment dat we zo sterk geworteld kita zijn in Hem, hidup di dalam kebenaran Dia, we in zijn rechtvaardigheid wandelen, kita akan bertumbuh seperti pohon aras di Libanon ini. dan zullen we ook groeien zoals deze ceder in Libanon. Jadi marilah kita lewat apapun yang terjadi di kehidupan kita, Dus als we kijken naar wat er gebeurt in ons leven, kita bertumbuh. dan zullen we groeien. Kita peka, kita tanya Tuhan, apa yang mau Tuhan untuk aku pelajari nih? We moeten gevoelig zijn en vragen aan God, ja, wat is het dat u wilt dat ik leer? Karena Tuhan mau memperbesar kapasitas kita, enlarge, diperbesar, di stretch. Want God wil onze capaciteit vergroten, ons stretchen. Ya, dan ini ada satu quote ya, dikatakan bahwa whatever makes you uncomfortable is your biggest opportunity for growth. En hier is een quote, dus wat je ook oncomfortabel maakt, dat is je grootste opportuniteit voor groei. Ya, bahkan dalam kehidupan, oh ya, bentar ya. Oh ini. Ya, dalam Amsal 27:17 bahwa besi menajamkan besi dan orang menajamkan sesamanya. En in Spreuken 27 vers 17 staat er dat ijzer scherpt, zo scherpt een man het gezicht van zijn naaste. Dalam kehidupan kita tidak lepas dari orang-orang lain. Ons leven is niet los van andere mensen. Tapi ketika kita menghadapi gesekan, menghadapi apapun itu, kita percaya bahwa itu untuk menajamkan kita. Maar als we een moeilijkheid ervaren, dan geloven we dat het ons scherpt. Saling memproses kita. Dat we in een proces gaan. Jadi kita bertumbuh, kita dipertajam dan kapasitas kita diperbesar. Dat we groeien en onze capaciteit wordt vergroot. Ya. Dan poin yang ketiga itu supaya berbuah dan orang bisa menikmati buahnya. En het derde punt is zodanig dat we vrucht kunnen dragen en dat mensen kunnen genieten van de vruchten. Ya, kita tahu bahwa pohon nggak bisa makan buahnya sendiri, tapi orang yang merasakan buahnya. We weten dat de boom zijn eigen vruchten niet kan eten, maar het zijn de mensen die het kunnen proeven. Dan itu yang terjadi di kehidupan kita. Semakin kita berbuah,
En dat is wat er in ons leven gebeurt. Hoe meer we vrucht dragen, orang lain merasakan itu. dan zullen andere mensen dat ervaren. Dan ketika kita sudah berakar kokoh di dalam Tuhan, kita bertumbuh sudah pasti otomatis berbuah. En op het moment dat we zo diep geworteld zijn in God, dan zullen we automatisch ook vrucht dragen. Dan dalam Yohanes 15 ayat 1-2, akulah pokok anggur yang benar dan Bapakkulah pengusahanya. Setiap ranting padaku yang tidak berbuah dipotongnya, dan setiap ranting yang berbuah dibersihkannya, supaya ia lebih banyak berbuah. En in Johannes 15 vers 1 en 2 staat het volgende: Ik ben de ware wijnstok en mijn vader is de wijngaardenier. Elke rank die in mij geen vrucht draagt, neemt hij weg. En elke rank die vrucht draagt, reinigt hij, opdat zij meer vrucht draagt. Dipotong, dibersihkan. Dus het wordt eigenlijk weggesneden en schoongemaakt. Nah, itu kalau di dalam bahasa Inggrisnya itu pruning. In het Engels is het Pruning. je wordt, In het hoe Engels. zeg je dat? Je wordt, de slechte stukken worden weggeknipt. Ya, betul, di mana ranting yang kecil itu dibuang, digunting untuk memaksimalkan berbuah pada ranting yang besar. Dus de kleine takken die worden weggesneden, zodanig dat je maximale groei kan hebben van de grotere takken. Ini juga saya baca, karena kalau yang kecil-kecil itu tidak digunting, nutrisinya akan tersebar ke bagian-bagian lain dan tidak memaksimalkan berbuah. Dus als je de kleine takken niet snoeien, pruningen snoeien, als je de kleine takken niet wegsnoeit, dan zullen al de nutrities over al die takken verdeeld worden en gaan de goede, gezondere takken eigenlijk te weinig voeding krijgen. Ya, dan ketika yang kecil-kecil itu dibersihkan, dibuang, en op het moment dat je die kleine takken dus weg doet, katanya buah anggur itu justru lebih banyak dihasilkan, lebih manis dan besar. Dan krijg je juist grotere vruchten en zoetere vruchten op die grotere takken. Itu yang terjadi. Dat is wat er gebeurt. Yang mungkin yang terjadi yaitu apa yang kita harapkan belum ada di kehidupan kita atau kita merasa sakit. En wat er gebeurt is we hopen dat het in ons leven is, maar we hebben nog pijn. Dan saya bercanda seperti ini, mungkin kalau tanaman itu bisa merasakan digunting sakit rasanya. En moest een tuin of een plant kunnen voelen, ja, dan zal het misschien pijn doen als het gesnoeid wordt. Dan mungkin ngerasa, oh ada bagian yang hilang, saya merasa kehilangan. En misschien kan het voelen dat het iets verloren is. Tapi justru ketika dia berbuah, buahnya itu betul-betul maksimal dan yang terbaik. Maar daardoor kan het juist zeer goed groeien en kunnen de vruchten maximaal worden. Dan ini yang kita bisa responi, mungkin ketika kita merasa sedih, kita kehilangan atau menghadapi apapun. En misschien kunnen we ook reageren op zo'n manier, op het moment dat we verdriet hebben of iets ervaren. Dan dikatakan bahwa Yohanes 15 ayat 16-17, bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah dan buahmu itu tetap. Supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Inilah perintahku kepadamu, kasihilah seorang yang akan yang lain. Zoals er ook staat in Johannes 15 vers 16 en 17. Niet u hebt mij uitverkoren, maar ik heb u uitverkoren. En ik heb u ertoe bestemd dat u zou heen gaan en vrucht dragen en dat uw vrucht zou blijven. Opdat wat u ook maar van de Vader vraagt in mijn naam, hij u dat geeft. Dit gebied ik u, dat u elkaar lief hebt. Nah, saya suka membaca dari terjemahan Amplified, dikatakan, I have appointed you and placed and purposefully planted you, so that you would go and bear fruit and keep on bearing, and that your fruit will remain and be lasting. En ik lees graag ook de Engelse versie, de Amplified versie. En daar staat er dat God je eigenlijk geplaatst heeft
met een bepaalde reden geplant heeft, dat je ook zal gaan en vrucht dragen en ook vrucht zal blijven dragen en dat je vrucht zal blijven en blijvend zijn. Bersyukur bahwa setiap dari kita Tuhan sudah mengenal kita, kita mengenal Tuhan. Wees blij dat ieder van ons al de Heere kent. Dan kita dan Tuhan begitu baik, bahkan Tuhan justru punya rencana, purposefully planted you. Dia memilih kita, memanggil kita sebagai anak-anaknya. En God is zo goed dat Hij ons echt met een doel geroepen heeft en ons ook geplant heeft. Dan yang Tuhan mau adalah supaya kita pergi dan menghasilkan buah, dan buahnya itu tetap terus berbuah. En God verlangt dat we zullen uitgaan en ook vrucht zullen dragen, dat die vruchten ook zullen blijven. Dan ini yang Tuhan mau, bahwa di tengah kondisi apapun, anak-anak Tuhan tetap berbuah. En God wilt dat in welke omstandigheden ook, dat zijn kinderen vrucht zullen dragen. Aktif mengasihi sesama kita. Dat we actief houden van onze medemens. Kita ceritakan kebaikan-kebaikan Tuhan yang tetap dirasakan sekalipun mungkin hal-hal tidak berjalan sesuai yang kita harapkan. En dat we blijven vertellen van zijn goedheid, zelfs al zijn er dingen die niet gaan zoals we willen. Tetap ceritakan cerita-cerita kasih Tuhan walaupun mungkin ada masalah, walaupun ada kesulitan. En dat we blijven vertellen over zijn liefde, zelfs al zijn er moeilijkheden of problemen. Karena saya yakin kebaikan Tuhan tetap ada apapun kondisi kita. Want ik geloof dat de goedheid van God er altijd is, wat de omstandigheden ook zijn. Dan dengan bertumbuh kokoh akar kita di dalam Dia. En dat we de wortels ook stevig en goed diep in Hem geworteld kunnen zijn. Dengan otomatis Tuhan memampukan kita melakukan ini semua untuk tetap menghasilkan buah di musim apapun dalam kehidupan kita. En dan automatisch zal God ook toelaten dat we kunnen blijven doen wat we moeten doen in ons leven. Bahkan lebih banyak berbuah dan orang lain merasakan buah kehidupan kita. Zelfs dat er meer vruchten zijn en dat de mensen het zullen kunnen proeven. Apapun yang dihadapi, berakar, abide in Him. Wat er ook gebeurt, wees geworteld in Hem. Even deeper. Zelfs dieper. Maka kita akan otomatis bertumbuh, bahkan kita berbuah. En automatisch zullen we dus groeien en ook vruchten dragen. Sehingga buahnya dapat dirasakan orang-orang sekitarmu dan berdampak. Dat de vruchten ook door de anderen kunnen geproefd worden en dat dat een effect kan hebben. Bahkan janji Tuhan dikatakan Mazmur 92, itu lanjutannya 15-16, pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar, untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batuku dan tidak ada kecurangan padanya. En dus in Psalm 92 vers 15 en 16 staat er: zelfs in de ouderdom zullen zij nog vrucht dragen, zij zullen fris en groen zijn, om te verkondigen dat de Heere waarachtig is. Hij is mijn rots en in hem is geen onrecht. Itu janji Tuhan. Dat is de belofte van God. Ketika kita benar-benar berakar, kokoh di dalam Tuhan, semakin dalam, semakin dalam, semakin dalam. Op het moment dat we echt stevig geworteld zijn in hem, dieper en dieper en dieper, kita terus bertumbuh tiada berhenti seperti pohon aras di Libanon. dan zullen we blijven groeien en het zal niet stoppen zoals de ceder in Libanon. Bahkan janjinya pada masa tua pun kita akan terus berbuah, kita menjadi gemuk dan segar. En wat er ook gebeurt, we zullen groeien en fris en groen blijven. Dan kita menjadi saksi kebesarannya. En we zullen een grote getuigenis kunnen zijn. Ya, itu janji Tuhan untuk kita, dan semoga itu kita bisa menghidupi firman Tuhan ini dalam kehidupan kita. Dat is de belofte van God en ik hoop dat we dit woord ook kunnen uitleven in ons leven. Amin. Amen. Kita sama-sama berdoa dulu ya. Laten we eerst met z'n allen bidden. Ya Tuhan, Ja, Heere, kami mau Tuhan. we willen, Heer, Kami sebagai anak-anak-Mu, kami mau berdiam, abide in You, Jesus. als uw kinderen willen we stil zijn in u, Heer Jezus. Ajar kami untuk apapun yang kami hadapi, situasi apapun, di musim apapun, kami tetap berakar kokoh di dalam Engkau. Leer ons om in welke situatie ook in ons leven, dat we ook geworteld kunnen zijn in u. Karena kami percaya Tuhan, dengan kami berakar kokoh dalam Engkau, Engkau memberikan pertumbuhan dan Engkau membiarkan kami menghasilkan buah.
Want we geloven dat op het moment dat we geworteld zijn in u, dat we kunnen groeien en vrucht kunnen dragen. Dan kami pegang janjimu Bapa bahwa kami akan terus berbuah ketika kami berakar kokoh dalam Engkau. En we houden vast aan uw belofte dat we kunnen vrucht dragen op het moment dat we geworteld zijn in u. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu ini Bapa. Dank u, Vader, voor uw woord. Biarlah terus merema di dalam hati kami, hidup dalam hati kami. Dat het ook een rema kan zijn en levend in ons blijven. Dan Tuhan, kami juga mau berdoa mungkin untuk saudara-saudara kami yang kurang sehat atau apapun Bapa. En we willen ook bidden voor onze familie die misschien wat minder gezond is. Tuhan berkati mereka, Tuhan beri kesehatan bagi mereka. Zegen hen en geef hen ook gezondheid. Untuk setiap jemaat Tuhan, Kau tahu masalah apapun yang dihadapi, kondisi apapun yang dihadapi. En ook van elk gemeentelid weet u wat er omgaat in het hart, wat de problemen zijn. Tapi kami tahu Tuhan bahwa kasih-Mu terus ada bagi kami. Maar we weten dat uw liefde ook altijd in ons is. Biarlah kami terus merasakan kasih-Mu, Bapa. Dat we ook steeds uw liefde mogen ervaren. Dan kami tahu Tuhan bahwa apapun Engkau turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bagi kami. En we geloven dat u ook steeds alles ten goede doet werken voor ons. Kami juga mengucap syukur untuk Tante Ratna yang hari ini berulang tahun. En we zijn ook blij voor Tante Ratna die jarig is. Bahkan udah ada pembeli untuk rumahnya Bapa. Dat er zelfs als een koper is voor haar Kami huis. bersyukur Tuhan untuk kebaikan-kebaikan-Mu ini Bapa yang luar biasa. We zijn ook zo blij voor al uw goedheid, Vader. Engkau tahu Tuhan dan Kau sudah menyiapkan satu rumah yang terbaik untuk Tante Ratna dan anak-anak Tante Ratna tinggal dan bertumbuh di dalamnya Bapa. U weet het goede, het beste en u hebt ook al een huis voorbereid voor Tante Ratna en haar kind. Dimanapun itu kami tahu bahwa hadirat-Mu nyata dan Kau bekerja Tuhan. Waar uw aanwezigheid ook is en waar u ook zult werken. Ya, terima kasih Tuhan untuk hari Minggu ini Bapa. Dank u, Vader, voor deze zondag. Berkati juga yang mungkin tidak bisa hadir, Engkau menyertai mereka dimanapun mereka berada. En zegen ook iedereen die er niet bij kon zijn en bescherm hen ook waar ze zijn. Dan mereka tetap merasakan kasih dan sukacita yang daripada-Mu saja Tuhan. Dat ze ook uw liefde mogen ervaren waar ze ook zijn. Ya Tuhan, dan kami menyerahkan hari-hari kami ke depan. Ja, heren, we leggen ook de volgende dagen in uw handen. Biar kehidupan kami memuliakan Engkau Bapa. Dat ons leven uw glorie mag brengen. Kasih-Mu terus ada bagi kami Tuhan. Dat uw liefde steeds bij ons mag zijn. Kau terus menyinari kami Tuhan dengan wajah-Mu Bapa. Dat we steeds uw aangezicht ook mogen zien. Dan perkenanan-Mu selalu ada atas kami semua Tuhan. En dat uw steun er ook altijd mag zijn. Ya, kami perkatakan berkat, kami perkatakan kehidupan Bapa. We zegenen ook alle levens. Terima kasih Tuhan, hanya dalam nama Kristus Yesus kami berdoa dan ucap syukur. Haleluya, amin. Dank u Heere, in Jezus Christus naam zijn we ook heel blij. In Jezus naam, haleluja, amen.